Roboti ororokera ntogenderete gotigara ase ngane yoyo bochori bwa director be Kemerie chae anigo ababwatani korwa se sector ye Kemerie kyo bagenderete gusanga ibirengere byabo anene korwa se county ya Nyamira nigo bari bare kwamereria aba bakworokia ogo isaneka asense moyende bimurunganiria ogosukiwa abosio kweritko yo wakachikura bakwana korwa se factory ye chae ya Gianchore nigo boigaba bwatani abanyareko bakomochia egati abanasiasa me county Nyamira asogo esonania amone chikura chobo choribo ba director bechae asebate bire nigo bwenete ko bakobeke birengere byabo kwanike abanyareko bawikirania echira chia magendri me county Nyamira gutomanya umurikito Job Mangi Maega yobo chori bwa balemi ase Kemerie chae kwariani wa weekend ya eta nigo bali kwamereria ase kirokyo bo director bagenda chekurwa ebirengereri byabo igoro yobo chori obwo magano bachori bwari ngiraisi bwari ngobokong igolende na boranga bwari free and fair because kera yo muna watu usuri bwachora umurayoria aralia matunda aya umunyakirogo ase factory ya Gianchore Thomas Nyandieka omu director ase factory ya Yumatunda Makore na boigo Joseph Anchoki nigo baba kwiraniria abalimi mbya mono asoko bachora ase ntunda yende yoburai yani I'm excited on what yani ndinga ngikia kolekana kiagera na wajortu abere tokuganya na ende ekerumu ntaganyitege ntono kokonyoranga anxiety kobero nonya nigo mbaba okwanira egati amakungu babeire bagwetera anene mono ogosukiwa obosio kwobochori obwo kuritukori juma gochia ase amatuko ye weekend engane abatege kwirera omubaro omoke bw'abalimi gwesokia irene mbwa the challenges no na senkurwa seita sakuru stronger the majority of residents yobara ba SDA nanye Malindi na ba SDA barabangi. So those staunch SDAs bite to work at Kura because of the beliefs. Ulini aragoja onya abandi mbanyo rutacha ese ulini kulia lengane sauti yao lakini kulinga teli chiko ya IPC mbare gutenia bachori so ule makatasi yanyo ruturo inaenda ngacha mbare gutenia ende yakoba ube boigo engana baba gwichandira na kugikiria ni gati abana siasa goswana na gati ase obochori obwo engane abete kubachinga kichinkongu chinga kibale kwe one gochia ase abalemi kiagera abana siasa be county ya yochakero mo governor mo deputy governor mo MP mpaka mo MCO township aba interviewete no bochori bo wa director igolende kibesa kiria kibweneta okarama interest accounts chikonya wananchi mnaona kinyagetani jibwati mariogo chibarabara ijiri na battery situation ne binde abakirete bayotiringa so amagana campaign ngotaka bateba etabie yo tigeti mara moja mbaba gosaba okubwaterana n'abalemi linda kwena kingo kigwikira ni bale chira babeire bakobaliera ase gotu atambya mono umulimi ko kana gotore ni semirime yinga alise kwenye tu akini umulimi to mwikina kana kwenye to mwike pona start 1 to momento chiro no musawa mutilimbu amutoramente and okini romo director and yo chori bono enda yeto wakira bali mane mbya mono bawe simurango asoko ngari ngari yakabere ngoje kubakorera gas inde tayari kubakorera na ende ninkora bya muna nakorete myaka tate yaende yingo reporter ya Ndizi TV Job Mangi.